Escuelita de Sonido de Alabanza. Este es el programa humorístico número 1 de Sonido de Alabanza, El Charro del Ocho, interpretado por el supercomediante Agustín Nieto, con Santiago Romero como Rico, Mario Guerrero como Toño, Dice Sánchez como La Chilondrina, Elder Álvarez como Martínez, Jackie Cardoso como La Coquis, y presentación especial de Omar Pantoja como el profesor Nabucodonosor.
Halloween. ¿Qué es lo que se hace en el día de hoy? Algunos niños se ponen disfraces para pedir dulces. Correcto, correcto. Así que en esta canasta tengo disfraces para poder celebrar. Claro que no. Nosotros no nos vamos a disfrazar de nada. No, porque somos esos otros niños hermosos para no parecernos a nadie. Mamita dice que es muy peligroso salir a pedir dulces porque no sabemos si los dan personas buenas o malas. ¡Basta! El que no se ponga el disfraz, lo voy a encerrar en el cuarto oscuro. No importa, porque Jesús también dijo que como somos hijos de luz y por lo tanto nos librará de la oscuridad. Sí, es un niño luz del mundo. Y los niños de Jesús no tenemos miedo de Jesús, porque Jesús nos ha puesto en los ¡Silencio! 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 Pues que no pueden el profesor de tener la cara de caballo. Se me chispoteó. Vamos a ver si Jesús nos alumbra en la oscuridad. Cuando yo regrese, deben de estar disfrazados. Yo me voy a disfrazar de policía. Y yo de princesa. Y yo de bombero. Ándale, chavito. Ponte tu disfraz para que no te lleve al cuarto oscuro. Yo amo a Jesús y por lo tanto Él no me dejará en la oscuridad. Ay, chavito. The day. Make a little space, buddy. Rico, ¿ustedes quieren ir al cuarto oscuro? Esa es nuestra justicia y Él nos librará. Ustedes lo pidieron. Apaguen las luces para que el cuarto esté 7 veces más oscuro. Chilondrina, Martínez, ayúdenme a amarrarlos para que no se escapen del cuarto. Profesor, explíquenme, profesor. ¿Pero qué sucedió? En ese cuarto no debe de haber luz. Charo, Toño, Rico, salgan de ahí. Jesús nos libró de la oscuridad. ¿Qué sucedió? ¿Cómo puedo hacer para tener esa misma luz? Es muy fácil. Jesús dijo que teníamos que ser como niños para entrar al reino de los cielos. ¿Y cómo puedo hacer para que Cristo entre en mi corazón? Solo tienes que aceptar a Jesús como tu Salvador. Yo tengo un amigo que voy a invitar para que ayude a todos los niños y a todos los papás que quieran hacer esta oración aceptando a Cristo en su corazón. Muy bien, un fuerte aplauso para ellos. Un fuerte aplauso para el Charro